an Féidir leat. Hi chuirde, agus fáilte roimh go dtí an Féidir leat. Seo an chéad chlór go fiche hain agus guaonn muid ealaín faoi bhaise agaí go léir. Inniu tá mé chun cogito a léamh, scríof ag Andrew Whitson agus fáilsithe ag an snáthad mhór. Tháinig an cailín nua ag an áit nua. D'an si, d'éist si, agus thuúla si. Thuúla si go beag bhídeach ag caint leithí an ghuairtín. Cas a tháinig tú sa an seangáin séimh mórthónach. Cábhail tú I gol sa an féist fada chrónach go fisrach. Céthú féin sa an bheach cholgach. A bhfuil tú go cinnte an seo sa an snáthad mhór chríonna go cheisteach. Is deacair tú a amsú gan do scáil. Banú geit as an chailín bheag. D'abharc si. Is cinnte go rá an ceart ag an snáthad mhór. Ní rá scáil aici. Cá rá a scáil. Chas si agus chrum si. Dumpig si agus sleamhnaí si. Ach cíbe bailach go bhog si. Ní rá éon scáil an le léinn leithí. Bhí an scáil aici múta briste, ní raibh éidir an scáil a dhéisiú. Tá gantainna scáil is gafar. Bhí crí an cailín ag praba cúisle a crí ag léinn. Chúlaigh si thuig a háit beag dríochta féin. Go sonna suaimhnach a cheol si léithí. Isteach sa leabhar isteach sna crín. Slán a bhaile a bhí si faoi dheasa sa chail. Cuairtú agus ransú a thosaí si gan mhail. Dumpí si agus sleamhnaí si. Chas si agus léim si. Ráha agus táha a rinne si go máil, bhí taisce litricha aici ball. Go lúfar láidir a lean si. Bhailí si agus chruinní si neart. Bhí réiteach agus socrú I ngach éon bart. Rinne si tóireacht an taisce is meabhrú maireach gan stad stéine ná stop. Bhí taisce litricha fáte pátrún dríochta déanta. A níos bhí si cinnte go rá siad go léir curtha I gceart. Bhí teas ag a cosa. D'abharc si síos. D'abharc si a rís. Bhí a scáil an sin. I lasta agus sínta go snasta. Cogito, cogito. Is mise cogito. A scart si le háthas a crí. Lúb si agus lúsc si. Rinke rinne si. Cíbe bailach a bhog si. Bhí a scáil a níos an le spraoi leithí. Cheol cogito leithí, agus cuisle a crí ag ceol. Tháinig cogito thuig a háit nua. D'an si agus d'éist si. Thuúla si go fíl fáilteach. A bhfuil
tú cinse an seo? Go cinse, is mise cogito, is an seo a bhés mé ag fannacht. An ealaín álann sa leabhar seo a chuirde agus tásúla gom gur bhain sibh taitneamh. Slán go fóil! Is even lum na etrolog. Even lum a bheith ag etrolt ma etrolog léhananta cosúla seo nuair tá sé an ghuiomhar. Ach cheanna, bhris an maide an etrolog agus chuir mé cuí le maide agus beagainn tape. Okay, Beth, don't swap your hands. Keep the blue in your right hand, okay? Otherwise, the kite won't be aligned properly. Mahu tú halán! Ré leis, ré! Siolin mac tíre. Hiya Bridget, smission mac tíre agus iniu Tommy chun taspáintíomh céim chuí bád a dhéanamh as píosa popper. Dús tá tú chun píosa popper écathair a thógáil amach an dearg agus tá tú chun a fila leat. And that became not a fila leat a reach. Agus é a thógáil arás mar sin. Tá tú chun na cúnaí atá filte a thógáil sús mar seo an lína fila a bhí agat. Amas go mbeidh crop mar seo agat. Sin tá tú chun na físaí seo fila suas chun na bhain clúdú. Nuair atá sin déanta tóg na cúnaí seo agus filiad isteach ina bhá hiad. Anis ba sort chur trítánach agat agus tá pól an seo. Urdaga isteachán agus tóg é amach mar seo an is go mbeidh cearna agat. Ba sé cosúla seo lena físaí seo agus ba sé oscail seo an bun. Tóg na cúnaí seo agus fil iad sús mar sin anas gur tríontána é. Agus an sin ba pól eile agus tóg amach é. Anas go mbeidh cearna beag eile. Ba sin cosúla seo agus má beirn tú na cúnaí seo agus tarnaíonn tú amach é. Ba bád beag agus. Tásúla gom go man sibh taitneamh seo agus gur maithí. Slán in éis a chuirde.